Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou sa zournal la. Anou get bann tit ki pe fer laktialite. Legliz katolik finn akeyir de nouvo sin sa dimans la lor laplas Sin Pier dan Rom, finn ena rit kanonizasion bienere Pier Giorgio Frassati ek Carlo Acutis. Sa lane la pou pelerinaz Per Laval dan Sint Krwa pou ena osi enn vilaz Per Laval akot pou ekout bann dimoun an difikilte, bann fidel pou marse pou al akot so kavo, kouma bann pelrin Desperans pou rann li omaz. De Morisienn finn partisip dan enn expedision dan Antartik akot zot finn etidie asidifikasion losean e ki so linpak lor lanvironnman. Nou lekip finn al zwenn zot. Ek deor dan Lafrans, gouvernman pe prevwar pou fer bann lekonomi 44 miliar ero pou redwir det, me sa mezir la bien kritike. Nou koumans avek sa nouvel la. Zordi aswar pou ena enn zoli spektak dan lesiel avek enn leklips total lalinn, enn leklips ki pou kapav trouve dan Moris. Sa fenomenn la apel lune de sang ek li pe atir boukou regar. Nou retrouv dan sa zournal la Yassine Denmanmod ki aktielman dan Telfair Moka. Bonswar Nitoucha, se swar nou ena enn randevou ase spesial avek lesiel pou enn eklips konple de lalinn. Isi a Telfair, ena bann instalasion spesial ki'nn fer pou ki nou get lalinn la de tre pre. Deryer sa bann instalasion la, nou ena Jordan Joumon. Jordan, bonswar. Ou kapav explik nou se swar exakteman ki pou pase? Alor, se swar nou pou ena enn eklips liner, donk se enn eklips kot lalinn pou vinn rouz e ki pou kouver par lonbraz de later. Ou kapav explik nou kifer li pou vinn rouz exakteman? Alor, li pou vinn rouz parski lonbraz later pou kouver so sirfas e kan lalimier soley travers nou latmosfer, be, li fer ki lalinn pou aparet rouz. Apre konbien letan nou pe gagn enn fenomenn parey? Alor, le dernie remont a 2011, donk apre 14 an, nou pe gagn lasans retrouv enn eklips total. E sa eklips la, li pou dire pandan konbien de tan? Li pou apepre 1 er tan 45 minit, letan ki nou trouv lalinn la vinn rouz e ki travers dan lonbraz later. Sa leklips la, eski li pou vizib a ley ni? Ena ki danze si nou regard li a ley ni? Alor non, konparativman a enn leklips soler, enn leklips liner, nou kapav obzerv li a ley ni e pe inport kot nou ete dan Moris e mem dan Losean Indien, nou pou trouv li. Donk sa, sete le premie informasion konsernan leklips. Pou rapel, leklips li pou koumanse a 19h26. Nou pou an direk toutaler dan zournal televize an franse pou plis d'informasion. Mersi. Mersi Yassine Demamod. Leklips donk ki pou koumanse a 19h26, li pou dire 1 er tan 45 minit, kapav obzerv li a ley ni. Legliz katolik finn akeyir de nouvo sin sa dimans la lor laplas Sin Pier dan Rom, finn ena rit kanonizasion bienere Pier Giorgio Frassati ek Carlo Acutis, enn seremoni ki finn prezide par Pap Léon XIV, enn selebrasion solanel ki finn deroule devan bann fidel. Claudette Geoffroy Gadevadou. Ad honorem Sanctae Individuae Trinitatis. An loner Sint Trinite pou selebrasion lafwa katolik ek pou devlopman lavi kretienn avek lotorite Segner Zezi Kri, bann sin apot Pier ek Pol, apre ki Legliz finn bien reflesi, invok a plizier repriz led Bondie ek ekout lavi boukou nou bann frer dan lepiskopa, nou pe deklar ek nou pe definir kouma sin bann bienere Pier Giorgio Frassati ek Carlo Acutis. Pap Léon XIV finn inskrir sa dimans la de nouvo non o panteon bann sin de Legliz katolik. Se bann bienere Pier Giorgio Frassati ek Carlo Acutis. Il beato Pier Giorgio Frassati. Pier Giorgio Frassati, ki finn ne an 1901, ti pasione alpinism ek enn manb aktif Aksion Katolik, ek li finn devoue so lavi o servis de pov avan ki li mor a 24 an apre enn poliomelit foudroyan. Il beato Carlo Acutis. A se kote, ena Carlo Acutis, zenn informatisien italien ki finn ne an 1991 ek li finn vinn premie sin milenial. Li koni pou so profon devosion ek li finn inspir bann zenn gras a so lafwa ek so bann don nimerik. Li finn atin an 2006 d'enn lisemi ek li finn mor a laz de 15 an. Bann milie fidel ti reyini dan laplas Sin Pier pou asiste a kanonizasion sa de nouvo figir de sintete la. Bann manb zot fami ti osi laba. Apre rit kanonizasion, Pap Léon XIV finn selebre lames. Dan so omeli, Souvrin Pontif finn salie le nouvo sin ki de zenn model de foi e d'angazman spiritiel exanpler. Pier Giorgio ha incontrato il Signore attraverso la scuola. Pier Giorgio finn zwenn Bondie atraver lekol ek bann group eklezial ek finn temwagn par so lazwa viv kouma enn kretien dan lapriyer, lamitie ek lasarite. Zordi ankor, lavi Pier Giorgio se enn lalimier pou spiritialite laik. Carlo, de so kote, finn zwenn Zezi an fami gras a so bann paran, answit dan lekol li osi, ek sirtou dan bann sakreman selebre dan kominote parwasial. E soprattutto nei sacramenti. Pou et proklame sin katolik, Legliz finn otantifie de mirak de Pier Giorgio Frassati e de Carlo Acutis. De mirakile ti parmi bann dimoun se dimans lor laplas Sin Pier. Kanonizasion sa de sin la, se enn moman inportan lavi Legliz katolik ek finn fer dan kad Zibile Lesperans. Alor ki finn ena sa seremoni la zordi, bizin zis aster la rekonesans enn deziem mirak pou ki lapot de pov vinn li osi enn sin. Kouma ou kone, demin 8 septam, nou pou komemor 161 an dese Per Laval. Kouma sak lane, bann fidel pou regroupe devan so kavo. Sa lane la, seki nouvo, se vilaz Per Laval pou ekout bann dimoun an difikilte. Nou al dan lest pei aster la, dan vilaz Caroline Akot biento pou ena enn Kali Mata Mandir, ki pou konstrir zis akote Kali Mai ki deza existe. Se Caroline Mangala Kali Mata Mandir ki pe okip sa proze la. Finn ena seremoni poz premie pier zordi, e ki nou apel osi Bhumi Puja, an prezans Premie Minis Dr Navin Ramgoolam. Christelle Lebras. Enn lazourne dominikal dan lapiete ek laferver dan Caroline Akot, bann abitan ti reyini pou enn Bhumi Puja, ki lapriyer ki dir avan ki konstrir enn mandir. Sa mandir la, li dedie a ladees Kali, li a kelke met Kali Mai ki existe, ki ti konstrir an 1850. Mo pou resi vinn fer lapriyer isi ek li pou increase bann dimoun seki pou kapav vini. Bann anset, zot pa ti dan sa pozision ki kapav fer boukou bann, met bann fasilite pou bann dimoun fer lapriyer. Me nou, li dan nou kapasite, li dan nou mwayin ki nou kapav fer li. Me nou fer li pou ki nou prosenn zenerasion erit sa. Invite doner a sa levennman la, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn dabor rekeyir li dan Kali Mai avan ki li partisip a ritiel Bhumi Puja. Apre, sef gouvernman finn prosed a lapoz premie pier Kali Mata Mandir. Avan ki li lans ofisielman platform dizital sa tanp la. Enn seremoni akot ti ena bann bhajan, bann kirtan ek bann dans. Pou bann dirizan Caroline Mangala Kali Mata Mandir, sa proze la ti pe atann li depi lontan. Zordi, nou Kali Mai bien sere. Kifer nou Kali Mai sere? Parski li pa zis enn Kali Mai fer Kali Puja, Bania Puja. Nou fer plizier bann puja. Lakoz de sa, Kali Mai inn pran desizion pou aste enn terin 35 pers. Bann travo konstriksion pe koumanse lemwa prosin ek li pou pran anviron 3 zan. Nou koz aster la lor distrofi miskiler, enn maladi akot bann misk vinn feb. Sa dimans la, se lazourne mondial pou sansibilizasion lor distrofi miskiler de Duchenne. Finn ena enn lamars devan minisipalite Vacoas Phoenix akot bann dimoun ki ena sa maladi la osi finn kapav koze ek partaze. Koyal Sitel. sa bann dimoun lor fotey roulant la kont lor soutien zot pros dan zot kotidien. Atint de distrofi miskiler, zot fer fas a febles progresiv de zot misk. Se enn maladi ki vreman dir, me kan to antoure, li inportan ki to antoure, anfet, to kapav vreman al de lavan. Anviron 350 dimoun finn partisip dan sa aksion la. Tem swazi sa lane la pou Zourne mondial de sansibilizasion a la distrofi miskiler de Duchenne e Famille au cœur des soins. E bien, boukou kouraz. Nou soutenir li, nou vinn, nou get li, so fizio vini, nou soutenir li moralman, fizikman, nou amenn li tigit promne. La, mo garson, li al lekol tou normal. Li ena 11 an, be, de apartir 4 an ki nou kone ki li ena sa problem la. Me nou ankadre li bien, nou aksepte. Ena plizier tip de distrofi. Me le pli sever ladan, se Duchenne, e ki atak an mazer parti se bann garson. Zot afekte depi laz de 3 an, 4 an. Se enn maladi progresiv ki afekte zot misk. Donk, de zour an zour, nou trouv sa degradasion la. E sak etap, nou pou bizin diferan ekipman. Prezan a set evennman, le prezidan de la Repiblik, Dharambeer Gokhool, finn soulign linportans de soutenir bann malad. Dan lemond siantifik, ena boukou devlopman, e nou swete ki ena bann devlopman ki pou vini, ki pou soulaz sa maladi ki nou ena la. Nou bizin ena sa bann kanpagn la, parski nou bizin fer dimoun konpran. Dan enn sosiete, nou bizin enn sosiete dinklizion. Enn kanpagn ki sinboliz lasolidarite ek fer rapel ki linklizion li esansiel dan lasosiete. Mo ti pe dir ou li, de siantis morisien finn partisip dan enn expedision istorik dan Antartik. Prerna Roy ek Anishta Oudit finn afront freser pou etidie asidifikasion bann losean ek resofman klimatik, ek osi zot finn esey konpran zot linpak lor Losean Indien, enn reportaz ki ou pou kapav swiv taler dan zournal televize. Nou kontigne avek linisiativ ONG Tipa lor promosion bann valer sitwayin kouma respe, disiplinn ek partaz atraver enn pedagozi baze lor bann lar, pe ankouraz bann zanfan exprim zot lide ek lemosion. Anou get sa reportaz la kot nou lekip finn al Reveran Henri Espitalier Noël dan Mangalkan. Sylvana Parimamon. Kapav dir mwa ki lemosion kapav reprezant par ki kouler? Zone, lazwa. Donk nou swazir bann kouler ki pe reprezant nou lemosion aktielman. Nou fer enn zoli desin. Mem si desin la pa bon, Wayat inn aprann enn leson. Mo servi enn ta kouler, mo desin inn gate akoz sa. Be, mo lev lame, mo demann led. Dan laklas akote, Loana pe montre bann zanfan enn lot valer sitwayenn. Kifer nou pa met boukou lapintir? Parski kan nou desine, sa fer galimatia. Non, pa forseman. Kouma nou apel sa? Enn gaspiyaz. Program ONG Tipa, li servi art kouma enn zouti promosion pou bann konpetans de vi. Nou bizin respekte nou bann materyel, pa les li tom anba, koumadir pa kas bann kreyon kouler. Il faut écouter quand on fait la classe, il faut suivre et il faut respecter les amis. Mo aprann mo bann responsabilite ki mo ena dan klas, mo bann materyel, mo bizin responsabilite. Ek mwa, mo bann kamarad pe koze, pe explik enn zafer, mo bizin ekoute. Atraver enn lapros partisipativ ek valorizant, bann aktivite artistik ankouraz bann zanfan exprim zot ek ranfors zot konfians an swa. Atraver lar, vi ki nou pa inpoz zot enn sel manier de fer e nou dir zot se koumsa ki zot bizin fer e nou donn zot lespas pou zot explore zot mem, sa ed zot pou gagn plis konfians dan zot deza. Ena mem bann ka kot bann zanfan ki pa gagn fasilite exprim zot atraver bann mo, zot ti kapav exprim zot atraver le desin e lapintir. Avek lekol, zot inn kapav resevwar le swivi ki zot ti bizin. Toutelong lane, enn santenn zanfan lekol Reveran Henri Espitalier Noël dan Mangalkan partisip dan sa latelie la, li fer sak vandredi pandan 50 minit. À chaque fois ki zot fer enn ti betiz ant lezami mem, on leur demande, vous vous rappelez ce que vous aviez fait la dernière fois, mais c'était quoi ? Mais où c'est le respect ? Donc, il développe les valeurs. Et à travers Tipa aussi, il développe les motrices. Il y a certains enfants qui ne savent même pas bien attraper le crayon ou la plume. Tipa se enn akronim pou Terrain for Interactive Pedagogy Through Arts. L'ONG la ti kree an 2007 par Émilie Carozin, dokter an sikolozi pou devlopman zanfan, ek Angélique Delahogue, edikatris spesialize. Tipa travay avek bann zanfan ki sorti depi bann zone edikasion prioriter, alor ki ONG la pe angaz li sa lane la dan enn nouvel faz avek enn plan stratezik 5 an. Li pe prezant osi biento enn fim dokimanter ki apel Enn Ti Pa, realize par David Constantin. Nouvel deor aster la, Lafrans pe rant dan enn faz politik desizif. Gouvernman finn prezant bidze 2026, kot pe viz bann lekonomi 44 miliar ero pou redwir det. Li kapav ena bann gro konsekans lor lekonomi pei la, kot kotidien bann abitan kapav boulverse. Ena boukou kritik kont sa bidze la. Anou get nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, ena enn feb antisiklonn ki pe evolie dan lesid bann Maskaregn, li pe provok bann divan lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, mi kouver azordi aswar ek demin gramatin boner, letan pou kouver lor bann oter ek lor bann versan ovan, kapav ena inpe lapli. Tanperatir minimal pou ant 15 ek 17 degre lor plato ek ant 19 ek 21 degre lor lakot. Letan pou bon pandan lazourne demin, tanperatir maksimal pou ant 21 ek 23 degre lor bann oter ek ant 25 ek 28 degre lor lakot. Divan pou soufle depi sid-es a anviron 25 kilomet er avek bann pwint 50 kilomet er. Lamer pou for andeor bann resif avek bann vag sid-wes lord 2 met 50. Bizin pa sorti an ot mer. Informasion siplemanter, pou ena enn leklips total lalinn ki pou koumanse azordi 19 er 26 e li pou termine minwi 57 lindi 8 septam 2025. Sa leklips la pou vizib dan Moris. Mare ot demin minwi 47 ek 13 er 17, li pou ba 18 er 54 ek demin 7 er 13. Soley pou leve demin 6 er 12. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonswar.